I wigad i yi-d-yessutren les masques n uncaw ucebbub, i wigad imu yettenṣaḍ ucebbub-nsen. Le masque-agi d lmuḥal ad ken-iḍur. Ad wen-yexdem ala ayen yelhan i ucebbub-nwen. Ad t-yessilwiɣ, ad t-yessiǧhid, u daɣen fkut-as lweqt i wakken kan, yeɛni, ad d-yuɣal ucebbub-nwen. Yeɛni, zzerriɛa-agi ara d-ssekneɣ akkagi tura s wacu ara d-xedmeɣ le masque-agi, ma yella kra ur s-tufam ara, llan les masques nniḍen daɣen n uncaw ucebbub. Ad wen-d-iniɣ azul akked rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Qqimet yid-i ar deqqal ad d-sekneɣ isufar i ilaqen i le masque-agi. Ad neḥwiǧ dagi afenǧal-agi, deg ufenǧal-agi ad ilint waḥed tmanya tɣenǧawin-agi timeqqranin n lmakla. Ha-t-a akken i tettwalim. Tura ad smireɣ ɣer dagi. U dagi daɣen ad ḥwiǧeɣ yiwet n tɣenǧawt-agi n lmakla, twalam s taɛrabt qqaren-as lḥelba, ma yella ka s teqbaylit qqaren-as tifiḍas. Attah yiwet n tɣenǧawt. Tura tenɣem akkagi sya ar azekka ṣṣbeḥ. Ha-t-aya ma twalam-tt-id ay imsefliden-iw, ccetla-ines, yeɛni d ccetla n llubyan-agi taqurant, axaṭer yeɛni ssexdamen-tt s waṭas, tamurt-inna n Lhend i yessexdamen, yeɛni llubyan-agi. Telha d le masque, tura ad tt-id-xedmeɣ mi wwḍen sin wussan fell-as. Ma yella ka s trumit, qqaren-as haricots entiers moong dal. I leɛmer i twalaɣ nekkini di tmurt, twalam nekkni nesɛa llubyan, llubyan taqurant, llubyan, mačči yiwet llubyan kan i yellan, mi wagi ur ẓriɣ ara ma yella i tmurt neɣ xaṭi, ma nessexdam-it neɣ xaṭi. Ad tt-id-twalim akkagi. Tura ad tt-sqiṭreɣ. Akken i d-tettwalim, xemmeɣ-t-id ar uṭercun-agi. Wa sbeddleɣ amkan. Ad t-id-rreɣ ɣer dagi. Ha-t-aya, tura ad t-nrucc akk akkagi, atan. Wa s-nerr tadimt-agi. Tura akkagi aql-i ɣummeɣ-t, ad t-ǧǧeɣ akkagi arma d azekka, waḥed 15 n sswayeɛ. Ar kter, yeɛni, ad s-ḍelleɣ ma tefka-d llubyan-nni tefka-d aẓar, dinna yewweḍ ɣer wanda ara t-sxedmeɣ d le masque. Ha-t-aya, timlilit yid-wen ar azekka. Dagi ǧǧiɣ-t 3 yyam n wussan, alma yeffeɣ-awen-d akk akkagi yesɛa zzerriɛa-agi. Ha-t-aya. Ma twalam-t-id. Tura ad ɛeddiɣ. Ad ḥwiǧeɣ anda ad t-id-ẓḍeɣ. Wa ad ḥwiǧeɣ tayaɛut-agi naturelle. Wa ad ḥwiǧeɣ aloe vera-agi. Swa ad t-id-taɣem kan akkagi, neɣ swa ad taɣem akermus-nni. Daɣen ad xedmeɣ zzit-agi, d nekk i t-ixedmen, wigad ara yebɣun i wakken ad txemmem zzit-agi d le masque, daɣen xedmeɣ-t-id i ucebbub. Ad serseɣ tadwilt anda i t-id-xedmeɣ nnig tedwilt-agi, xedmeɣ-t-id s lqurunfel akked gingembre, akked daɣen d tmellalt. Ha-t-aya. Tura ad ɛeddiɣ ad ten-sxelḍeɣ irkelli, ad ẓḍeɣ zzerriɛa-agi i slexseɣ 3 yyam n wussan. D le masque ucebbub i wigad imu yettencaw ucebbub-nsen. Ilaq ad tebɛen le masque-agi ccher, cehrayen, ad xedmen yiwwas i ssmana, wa d-ffɣent tgemmaḍin akken iwata lḥal, c'est efficace, xedmeɣ-t i ucebbub-iw. Dagi ad ddmeɣ kan afenǧal-agi ad t-id-aččareɣ. Umbeɛd ad kemmleɣ irkelli le reste-agi. Ad d-rreɣ tayeḍ nniḍen. S Surfut-iyi dagi texdeɛ-iyi la caméra, deg mi rriɣ yakk zzerriɛa-nni ɣer wagi yeẓẓaden akkagi, meqbel akkenni ad tt-id-ẓḍeɣ, xedmeɣ-as ur yewwiḍ ara nnefṣ n ufenǧal-agi s wacu i d-quseɣ n waman, daɣen xedmeɣ-as ur yewwiḍ ara nnefṣ n ufenǧal-agi n lyaɛut-agi naturel. Twalam mi sbezgeɣ zzerriɛa-agi, xedmeɣ yiwen ufenǧal, deg mi tebzeg lkul ffɣen-d rebɛa ifenǧalen. Yeɛni rebɛa ifenǧalen ad txedmem nnefṣ, ur yewwiḍ ara nnefṣ ufenǧal i xedmeɣ n waman akked lyaɛut-agi naturel. Tanemmirt-nwen. Am akka wen-d-nniɣ ad neḥwiǧ tabeḥnuqt-agi icercren cwiya. Tzemrem ad tesxedmem aṭercun yeɛni. Tura ad smireɣ irkelli. Yakk isufar-agi i d-ẓḍeɣ akk akkagi atan. Xaṭer ur nezmir ara ad nexdem directement ɣer ucebbub, yeɛni ma ulac ad tḥeṣlem, tessufuɣem acebbub-nwen waḥed aseggas. Ilaq ad t-nesɛeddi akkagi axir. Ad nekkes irkelli aman-nni. Tura dagi d acu ara s-xedmeɣ? Ad ḥwiǧeɣ taɣenǧawt-agi tamecṭuḥt n la maïzena, n ukbar-nni n wewren. Dagi ilaq ad t-rwiɣ ma akka semmeḍ yeɛni. Umbeɛd ad t-rreɣ ad d-yerkem. Ilaq ad t-rwiɣ ayamma la maïzena-agi tefsi irkelli. Xaṭer yeɛni ur awen-d-tkunner. Aya tura ad tt-rreɣ ad d-terkem. Ilaq ad tt-rwiɣ akkagi. Attan tettkusum, ur tettuzur. Twalim zuret, tura ad tt-id-kkseɣ. Wa ad s-kemmleɣ arway. Ḥwaǧeɣ tibṣelt-agi tazeggaɣt. Ad tt-id-rrapiɣ. Ad tezmeṛ cwiya lebṣel-agi, mačči ur tt-tessennid, ur ilaq ara nessenned mliḥ, d aman-agi kan i ḥwaǧeɣ. Ad waliɣ ma yella akka ur yerɣi ara, ad s-rreɣ afarẓ-agi n tmellalt. Tura terwiɣ. Yeɛni s tagi snat n tɣenjawin aloe vera-agi i xedmeɣ. Tamezwarut n ccektiw ur tt-id-skelseɣ ara. Tagi d tis snat, snat n tɣenjawin aloe vera-agi. Ha-t-ah. Ssarameɣ kan ad d-skelseɣ tagi. Dagi snat n tɣenjawin-agi timeqqranin. Dagi ay imsefliden-iw ahat ur d-twalam ara akken iwata lḥal. Dagi xedmeɣ snat n tɣenjawin-agi timeqqranin n lmakla n zzit-nni i xedmeɣ akken i tent-id-serseɣ, yeɛni tadwilt n taggara. Tura terwiɣ irkelli. Tzemrem ad tawim s tinna iregglen akken s trisiti. Tura dagi ad s-rnuɣ taɣenjawt l'après-shampoing. Ha-tt-an. Nekk heggaɣ-d tabwaṭ-agi anda ara t-rreɣ. Yelha. Tura ad ɛeddiɣ ad t-id-rreɣ ɣer dagi. Xaṭer i wakken kan ad yili wamek ad t-njemmeɛ. Lmask-nni. Tzemrem ad s-ternum zzit daɣen. Ma d zzit-agi n tmurt ama. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yif-it imi t-ẓḍeɣ axir. Sɛeddaɣ-t tigi yeẓḍaden akka n trisiti. Voilà, amack-it mliḥ mliḥ. Tura ad wen-t-id-ssiyeɣ akka ɣer ufus-iw ad twalim. Ata lmask-agi ad t-nexdem i ucebbub. Qqimet akka yid-i ad xedmeɣ i ucebbub-iw. Wagi d-tettwalim akkagi s wacu ttruccuɣ acebbub-iw d aman n qrunfel akked yilmec-nni n gingembre, sewjdeɣ-t-id ṣafi aggur ayagi. Yeqqar xeddmeɣ-as tiyelli-nni tameqqrant imi tgezm acebbub-is, bɣiɣ ad s-d-yimɣur bien fih. Ur tettaɛu ara tettruḥu ɣer lakul, ilaq di les vacances kan aql-i ara xeddmeɣ iman-iw. Kunwi tzemrem ad txedmem aman, ad teslexsem kan acebbub-nwen i wakken kan lmask-agi ad yishil ɣef ucebbub-nwen. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ lmask-agi ad yeqqim ssmana ar snat ssmanat ma yella akka terram-t ɣer frigidaire. Tura ad t-nɣum ad yeqqim 30 n ddqayeq ad t-ncucef. Ha-t-aya, deg mi xedmeɣ irkelli lmask-nni, ǧǧiɣ-t, yeɛni ɛeṭṭleɣ-as nekkini, tzemrem ad teǧǧem 30 n ddqayeq ar kter. Ad tcucfem, ad teskwem, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, lmask-agi c'est efficace i wigad immuten ca ucebbub. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ wigad ad t-id-ijerrben, ilaq ad teẓrem, ilaq mi ara tmecḍem akkenni, di tazwara, ad twalim acḥal i d-ittekksen ucebbub, acḥal i d-ittekksen n wanẓaden. Umbeɛd mi ara txedmem lmask-nni, ccɣel ilaq ad teẓrem ma yeffeɣ fell-awen neɣ xaṭi, u daɣen ilaq ad d-teǧǧem les commentaires ddaw tedwilt-agi, wakken kan ad yestenfeɛ wiyaḍ nniḍen. Ha-t-aya d acu lmask-agi, mačči yiwwas kan, xedmet-t abrid i ssmana, i sin wagguren, i tlata wagguren, ay ma tufam iman-nwen ar ɣur-s, u ssarameɣ kan ad tili zzerriɛa-agi di tmurt-nneɣ, xaṭer ma akka wen-d-nniɣ d ccetla n llubyan. Ha-t-aya, wa wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i kunwi akk i yi-ttabaɛen, u ssarameɣ ad tessuzrem tidwilin-agi d-xedmeɣ akkagi, wakken kan i d-ternum afud, akken daɣen ad kemmleɣ ad xedmeɣ les masques-agi, amack-iten mliḥ, mliḥ, mliḥ. Jerrbeɣ-ten, ula d kunwi ilaq ad ten-tjerrbem. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.